Orèng ka'dinto ketika andi' pangkat neng è dhunnya ka'dinto, kemungkinan kaangghuy takabbur lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng sè ta' andi' pangkat. Walaupun bâdâ orèng ta' andi' pangkat ka'dinto takabbur. Asyqan nas, palèng calaka'a manossa nèka orèng mèskèn, al-fuqara, orèng-orèng fakir sè matèna matè maso' naraka. La fakir abâ' sombong. Bâdâ, bâdâ. قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: الحكمة 238. من أثبت لنفسه تواضعا فهو المتكبر حقا، إذ ليس التواضع إلا عن رفعة، فمتى أثبت لنفسك تواضعا فأنت المتكبر. من, dhinèng sapa orèng, أثبت, panèka anettepaghi pasèra man, لنفسه, è kaanḍi' abâ'na èngghi man, تواضعا, dâ' ka tawadhu', andhâp asor, aromasa abâ' mabâ, ta' sombong. فهو, maka dhinèng man, المتكبر حقا, panèka orèng sè takabbur, حقا, kalabân nyata. إذ, karana, ليس, tadâ', التواضع, ponapa tawadhu', mamabâ, angako abâ' ta' bernilai, إلا عن رفعة, angèng dâri katèngghiyân. Sè èkoca' tawadhu' jân mamabâ dâri parkara sè tèngghi. Mon sampèyan la aromasa tawadhu', tawadhu' nèka pangkatta rèng tèngghi. Maka sampèyan aromasa tèngghi. فمتى أثبت لنفسك تواضعا فأنت المتكبر. Maka è bilâ-bilâ أثبت, anettepaghi pasèra sampèyan, لنفسك, è kaanḍi' abâ'na sampèyan, تواضعا, dâ' ka sè tawadhu', dâ' ka tawadhu'. فأنت المتكبر, maka dhinèng sampèyan, المتكبر, panèka orèng sè takabbur. È ka'dinto èjellassaghi. من أثبت لنفسه تواضعا. Orèng sè aromasa abâ' tawadhu', yakni خطر بباله أنه متواضع. Masya Allah, engko' lakar la tawadhu', mamabâ abâ'. Nèka hakikatta orèng nèka mutakabbir. Aponapa? Karena sampèyan angako tawadhu', ka'dinto hakikatta medal dâri aromasa tèngghi. Karena posisi tawadhu' nèka, orèng tawadhu' nèka posisi orèng tèngghi. Maka dâri ka'dinto èjellassaghi, من رأى لنفسه قيمة. Dhâbuna Imam Asy-Syibli, sapa orèng aromasa abâ' la anḍi' nilai neng è ajunan Allah, فليس له من التواضع نصيب. Orèng nèka ta' anḍi' sèfat tawadhu' sama sekali. Sapa orèng aromasa abâ' lebbiyân ètèmbhâng orèng laèn, ka'dinto ta' anḍi' sèfat tawadhu'. وعلامة المتحقق بهذا الخلق ألا يغضب إذا عوتب ولا يكره أن يذم أو يقذف بالكبائر. Dhâ-tandhâna orèng tawadhu' nèka, ketika ècella orèng lo' peggel. Dhâ-tandhâna lo' peggel nalèkana ècella bân nalèkana bahkan ètudhu alako kalakowan cè' jhubâ'ân ètudhu nèka lo' peggel. ولا يحرص أن يكون له عند الناس قدر أو جاه. Dhâ-tandhâna jhughân ta' terro molja'a è ajunna manossa. Ta' terro èangghebbhâ molja è ajunna manossa. قال أبو يزيد البسطامي: ما دام العبد يظن أن في الخلق من هو شر منه فهو متكبر. Sapa'a bhâi kabulâ sè anyangka bahwa è dhâlem makhluk ka'dinto bâdâ sè lebbi jhubâ' ètèmbhâng abâ'na, maka orèng nèka takabbur. قيل: فمتى يكون متواضعا؟ Pas bilâ orèng èkoca'a tawadhu'? إذا لم ير لنفسه مقاما أو حالا. Manabi orèng ka'dinto ta' aromasa abâ' anḍi' kadhudhugan, bâli aromasa abâ' kala ka nafso, abâ' èna, abâ' ka'dinto makhlukka Allah, abâ' abdun, budhâ'na Allah. وتواضع كل أحد على قدر معرفته بربه وبنفسه. Tawadhu'na orèng bhâkal muncul seberapa besar taona orèng nèka ka Allah, seberapa besar taona orèng nèka ka abâ' dhibi'. Sèra kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghi bi' Allah budhâ' kan kasokanna, terserah kasokanna ajunan Allah. Ta' anḍi' nilai. Ta' anḍi' nilai. Dâ' remma budhâ' ghi' tadâ' nilai, ya. Sè laèn budhâ' padâ budhâ' bân laèn samacem. Maka ka'dinto èkoca'aghi bhâkal madhâteng katawadu'an sè lowas. فكان بعض العارفين عارضه في الطريق كلب يوسع له ويمشي هو أسفل منه. Bâdâ orèng ajhâlân pas bâdâ patè' nèka ganggu ka jhâlânna, arebbhu' patè'. Akhèrra bi' orèng ba'dul arifin nèka toro' patè' pakadâ'. Orèng nèka ajhâlân è budina. ويقول, orèng nèka ngoca', "هو أولى بالكرامة." Patè' jiyâ lebbi mantep, lebbi patot ètèmbhâng sèngko' kaangghuy èpakadâ'. Karna sakèng aromasana abâ', "لأني كثير الذنوب," karna sèngko' bânnya' dhusa, "والكلب لا ذنب له," patè' kan tadâ' dhusa. Sabâgiyân arifin adhâbu saka'dinto, "لا يجوز للإنسان أن يرى لنفسه مزية على غيره ولو كافرا." Ta' ollè kaanḍi' manossa aromasa abâ' tèngghiyân atabâ anḍi' keistimewaan lebbiyân ètèmbhâng orèng laèn, walaupun ka orèng kafir. "لعدم أمن العاقبة," karna tadâ' sè aman è budina orèng ka'dinto matè anapa. وناهيك قوله تعالى, cokop sebagai dalil dhâbuna Allah Ta'ala, "فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون." Mon aromasa aman è dâlem odi' ka'dinto, mastè ka'dinto tandhâna orèng rogi. Orèng ka'dinto, dhâbuna Rasulullah, "العبرة بالخواتيم," sè ètong-bintong manossa nèka din-budina. Orèng nèka adâ' onèng. Makana Nabi Muhammad ngajhâri du'a bân adu'a, "يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك." Katawadu'an ka'dinto parkara sè mastè èkaanḍi' bi' orèng sè terro masemma'a dâ' ka ajunan Allah. "من تواضع رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله." Dhâbuna Rasulullah, sapa orèng tawadu', Allah sè angangka', ngangka' bânnè è adâ'na manossa. Neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, anḍi' nilai. Tapè takabbur ka'dinto bi' Allah èpaèn. Bânnè ghun bân panjhennengngan tawadu', malè molja'an bân orèng laèn. Bhunten. Hakikatta lakar ghun bân panjhennengngan tadâ' maziyat. Wallina Allah, sadhâjâna wallina Allah akadhi ka'dinto. Ghulâ bân panjhennengngan marè ngala' kissa dâri Syekh Abdul Qadir Jailani atabâ ulama-ulama sè laèn. Dâ'-padâ bân essèna neng ka'dinto kabbhi. Apa èngghi bân na'-kana' kènè' arowa lebbi molja ètèmbhâng sèngko' na'-kana' kènè'? Omorra ghi' kana' yaktè alako ma'siyat taloppana ka Allah lebbi sakonè'. Atabâ bân orèng sè towa'an lebbi molja ètèmbhâng sèngko'? Nyamana orèng towa'an lebbi bânnya' ènga' dâ' ka Allah, lebbi bânnya' alako kabhâghusân. Atabâ bân orèng ka'dinto sè parappa'na alako ma'siyat, ngoca', "Engko' anḍi' kawâjibhân kaangghuy mateppa' orèng arèya, tapè sèngko' lo' ajamin orèng rèya bhâkal matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ'." Bahkan orèng kafir sè jhubâ', "ولو كان كافرا." Bâdâ orèng kafir karo sabellum matèna ternyata maca syahadat, sakabbhiyânna dhusana èlang. Sakabbhiyânna dhusana tadâ', orèng ka'dinto tadâ' dhusana sama sakalè, molja neng è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ' ghulâ bân panjhennengngan lo' èjamin akadhi ka'dinto. Maka dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, "Engko' anḍi' kawâjibhân mateppa' kèng engko' ta' aromasa lebbi molja, karna sè ètong-bintong manossa kan akhèrat. إنما العبرة بالخواتيم." Sè ètong-bintong manossa nèka din-budina. Ala kulli hal, tawadu' ka'dinto jhâlân kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah. Jhân lambâ' Allah palèng ta' senneng dâ' ka takabbur. Sakabbhiyânna ghâmpang kaangghuy ngaollè hidayat kacuwali è dâlem bab takabbur. Allah sè adhâbuwâghi, "سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض." Bi' sèngko' èpata' paddhângnga, èpabingowa, èpangallèya dâri tandhâ-tandhâ tang kakobâsaan bahwa sakabbhiyânna dâri ajunan Allah la ngatèla' rèng matè, ta' anḍi' raseggiyângnga sakalè. Ta' enga' jhâ' abâ' matèya kèya bân laèn samacemma. عن الذين يتكبرون في الأرض, orang-orang yang takabbur. Jhân lambâ' takabbur ka'dinto ngènthèngngaghi orèng laèn, أو بطر الحق. La paddhâng bhendher ètola'. La paddhâng bhendher ètola'. Ka'dinto sèfat ahubungan kalabân atè. Bahwa abâ' ka'dinto, nafso kaulâ bân panjhennengngan, setiap nafsona kaulâ bân panjhennengngan, setiap manossa, padâ nafsona kabbhi. Setiap nafso nèka padâ. Èngghi ka'dinto aromasa abâ' ka'dinto molja'an bân orèng laèn. Makana sètan ka'dinto, "أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين." Abdhina lebbi bhâghus bân Adam. Gara-gara ka'dinto sè menjadikan semua kabhâghusânna iblis ka'dinto ghâgghâr. Katakabburna iblis ta' endâ' aromasa è bâbâna Nabi Adam menjadikan dia iri, menjadikan dia dendam, menjadikan dia hasud, menjadikan dia ta' nyèddhing dâ' ka rahmat ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' kita telah membaca di dalam kitab Istifta'atun Nas Syekh Said Ramadan Al-Buti, beliau ditanyakan, "Lu ghâllu, bukankah iblis ka'dinto tao dâ' remma adzâbbhâ naraka? Dâ' remma naraka jahannam, dâ' remma dhukana ajunan Allah? Masa' nèka èporopa bhâkal kekal abadi bâdâ neng naraka, èadzâb ka'dinto?" Èporopa kalabân kèng karo parasaan ka'dinto. Parasaan ta' endâ' neng è bâbâna Nabi Adam. Apa kata beliau? "Hakadha sya'nul mutakabbirin." Sebegitulah tèngkana orèng takabbur. Katotop kabbhi. Karena dhâbuna Allah, "Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ard." Ta' paddhâng makè la bâdâ orèng enga' matè, sè makè enga' nèka sè lopot bâlâ sè matè. Yatakabbarun. Mon kaulâ bân panjhennengngan terro noro' adâ' ka dhâbu, "Unzur ma qala wa la tanzur man qal." Jhâ' pernah lihat sèra sè ngajhâri, sè madâpa', sè anonton sampèyan, congngo' èssèna bhendher napa bhunten? Maka ka'dinto kodhu andi' sèfat tawadhu. Kodhu abâ' aromasa ka'dinto ta' lebbiyân tèmbhâng orèng laèn. Dhâddhi dhusa ngangghuy orèng ka'dinto ketika andi' pangkat neng è dhunnya ka'dinto, kemungkinan kaangghuy takabbur lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng sè ta' andi' pangkat. Walaupun bâdâ orèng ta' andi' pangkat ka'dinto takabbur. Asyqan nas, palèng calaka'an manossa nèka orèng mèskèn, al-fuqara, orèng-orèng fakir sè matèna matè maso' naraka. La fakir abâ' sombong. Bâdâ, bâdâ. Tapè ka'dinto kemungkinan lebbi luas kaangghuy abâ' ta' bisa èghâghârâ. Anggheplah, molaè ghi' kana' lora, molaè ghi' kana' ta' toman bâdâ rèng ghighi, èalem orèng, èmoljâ'aghi orèng, èpatèngghi orèng, tiba-tiba bâdâ maghâghâr sakalèyan. Rassana ka'dinto, dhing nafso, rassana nafsona ka'dinto dâ' remma. Kasempadhân kaangghuy takabbur lebbi bânnya', walaupun ta' menjamin. Rèng palèng fakir orèng bisa takabbur, la fakir, abâ'na ta' andi' ghi' bisa takabbur, termasuk orèng palèng calaka'. Ala kulli hal, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng adu'a kadhi du'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Lo' onèng dâ' ka akhèr bân laèn samacemma, bân aromasa abâ' lo' andi' maziyah, abâ' nèka budhâk, abâ' nèka makhluk. Bi qadri ma'rifatihi bi rabbihi wa nafsihi, wa tawadhu'u kullu ahadin ala qadri ma'rifati rabbihi wa nafsihi. Pan onèng jhâ' Allah Al-Khaliq, abâ' nèka coma budhâk, abâ' ka'dinto tidak lebih sama dengan hempasan debu yang berterbangan di muka bumi ka'dinto. Padâ makhluk Allah kabbhi. Padâ makhluk Allah kabbhi. Padâ ciptaan Allah kabbhi. Maka sifat tawadhu' itu bukan tèngghi. Ghâmpang èkoca'aghi, malarat è dâlem praktèkaghi. Perang è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan, è dâlem makènè abâ', lebbi abâ' pènterran. Masa' ko' ghi' aromasa? Jhâ' la pènterran ghi' aromasa. Abâ' la tèngghiyân secara pangkat kamanusiaan. Abâ' la itu. Masa' sulit paperrangan kan? Semakin tèngghi orèng ka'dinto, hempasan angin è dâlem bab aromasa nafsona ka'dinto la tèngghi ka'dinto lebbi kowat. Illa man rahimallah, illa man rahimallah. Dhâddhi, tawadhu'u kulli ahadin ala qadri ma'rifatihi, baru bhâkal maso' dâ' ka man tawadha'a rafa'ahullah. Laisal mutawadhi'u alladhi idza tawadha'a ra'a annahu fawqa ma sana', walakinnal mutawadhi'a alladhi idza tawadha'a ra'a annahu duna ma sana'. Laisal mutawadhi'u, tadâ' pasèra orèng sè tawadhu', alladhi panèka orèng. Idza tawadha'a, nalèkana alako tawadhu' pasèra orèng. Ra'a, maka ngolatè pasèra orèng, annahu, dâ' ka sangghuna orèng, fauqa ma sana'a, panèka di attasna bhârâng sana'a sè ampon alako orèng. Walakinnal mutawadhi'a, bân tatapèna sangghuna orèng sè tawadhu', alladzi, panèka orèng, idza tawadha'a, panèka nalèkana tawadhu', alako tawadhu' orèng, ra'a, maka ngolatè orèng, annahu, dâ' sangghuna orèng, duna ma sana'a, panèka di bâbâna bhârâng sana'a sè ampon alako pasèra orèng. Sè èkoca' mutawadhi', sè èkoca' orèng tawadhu', manabi perpang usaha alako tawadhu', ta' aromasa abâ' saharussa neng è attas jiyâ. Bâli' saharussa abâ' neng è bâbâna jârèya. Dâ' remma maksodda? Contona, kaulâ bân panjhennengngan onèng kabiyasa'an adat neng è manossa. Adat neng è manossa. Masjid, musholla, atau tempat pangajiân, atau tempat orèng along-polong. Sè nenneng palèng adâ' artèna sè palèng seppo, otabâ sè palèng patot, otabâ sè palèng nèka, palèng nèka, bân laèn samacem. Akhèrra bâdâ orèng andi' kadhudhugan, andi' kadhudhugan, patot nenneng è adâ' secara adat kamanusiaan, bit-abit nenneng neng bun-budi. Arapa mè' nenneng budi? Iyâ, kèng ajhâr tawadhu'. Aslina engko' patot nenneng è adâ', kèng ajhâr tawadhu' nenneng è budi. Nèka ta' kèra èkoca' mutawadhi' bilâ. Karena orèng mutawadhi' ta' aromasa abâ' saharussa neng è posisi sè ka'dissa'. Ta' aromasa saharussa abâ' neng posisi. Dâ' remma carana kaulâ bân panjhennengngan, iyâ palèng èsoro ka attas, ka attas, èsoro ka bâbâ. Itu ta'? Dan kaulâ nèka entar dâ' ka mantan neng è Baliga. Dhâddhi bâdâ korsè ngangghuy Arab nèka, karena kanca dâri Arab. Èberri' kennengngan sè po-seppona èangghep mungkin, wallahu a'lam, secara adat nèka èberri' kan. Sè laènna neng è bâbâ. Dhâddhi ten kaulâ neng è bâbâ. Èpaksa bi' orèng. Bit-abidhân karena orèng cè' maksana. Pas bâdâ sèttong kèyaè adhâbu, sè ka'dinto saos, manabi soro ka attas, ghi' ka attas, palèng soro ka bâbâ, torè ka bâbâ. Èkèr-pèkkèr, bhender. Èkèr-pèkkèr, bhender. Ghi' la sè ka'dinto, palèng soro neng-neng, iyâ la tadâ' rèng neng-neng, iyâ la neng-neng, èkèr neng-neng. La ta' osa aromasa abâ' patot soro neng è dimma, neng è dimma, ta' osa. La pas dâpa', dâpa', èsoro ngallè, ngallè, èberri' kennengngan, èberri' kennengngan, alhamdulillah, alhamdulillah. La kala seharusnya carana ghi' ka'dinto. La noro' dâ' kanapa kong-langkong Sohibul Bait. Dhâddhi, "Wa man ra'a anna martabatahu ahattu min dzalik wa anna julusahu fi akhir majlis fawqa ma yastahiq, lakin likauni la yara nafsi qadran la rutbah fa huwal mutawadhi." Mon orèng nèka la aromasa, engko' aslina, iyâ la kala kennengnganna neng è budi atau seharusnya engko' jhâ' ètarèma dinna' la ontong. Ètarèma dinna' la ontong, maka nèka orèng tawadhu. Terakhir, at-tawadhu'ul haqiqi huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'azamati wa tajalli sifati. Dhinèng tawadhu sè hakikat, sè nyata, huwa dhinèng tawadhu'ul haqiqi, ma panèka tawadhu mamabâ-abâ, kana sè bâdâ tawadhu nasyi'an panèka medhel an syuhudi 'azamati, dâri ngolatè kaagunganna ajunan Allah wa tajalli sifati, wa tajalli sifati, bân ngarassa'aghi sèfatta ajunan Allah. Èngghi can ghellâ', abâli hakikat tawadhu pan abâ' nèka onèng pasèra Allah. Allah Al-Khaliq, Allah ka'dinto dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan abdun, ya wis, abâ' nèka kadhurunna abdun. Ada bahasa lain, budhâna Allah. Bahkan can ghellâ', al-ba'dul arifin ka'dinto maka adâ' dâ' ka patè' karna aromasa abâ' è bâbâna patè'. Mè' bisa aromasa è bâbâna patè'? Iyâ, patè'. Patè' nèka adâ' istilah ècatet dhusa. Mereka ta' mukallaf.